I PML, Pe, Merlin e Leon presentano Il mondo di Patty doppiato. Mamma ma come si bella! Eh, grazie mille. Tieni Eh, bene ma perché no? passerà. No, non tengo niente da fare, perché noi andiamo a ballare un poco più in là, sai? Ok. Ci sta meno gente, e ah, va, nessuno ci sta Ok, guardando, ok. co. Andiamo un No, mi poco. pare cosa c'è qui. Andiamo un poco a ballare, in mezzo a gente, sa? Sì, ci sta sì. così, due chiacchiere, Sì. co. Ya, ya. Ah, sì, Ci alziamo? lo zuzzo. E andiamo, andiamo. Oh, Andiamo. Frate, oh, leva da me. Oh, ma che è Lascia chi? Ma che stai facendo? Oh, ma che è chi? Oh, Che tu hai fatto cazzo la fai? Oh, ma spesa. che- Fate cazzo tu. Piscio, Ma che Lasciami vuoi? stare, Ma c'è chi che sì? una cosa. Ma che Tu all'anzi tu Oh, mi dici. ah, Perché sei perché hai fatto la manella. Pasquale, Perché andiamo Vieni dentro, con noi, Lasciatemi vieni, stare. vieni, Io scazzo forza, chi vieni non ci fuori, serve. vieni. Mannaggia la però Vieni usando fuori con noi, scassata. ti portiamo fuori, Scazzo. vieni. Mannaggia miseria. Oh. Oh. Ma che cazzo, non fa niente per la televisione.